Il était une fois dans une verte campagne où poussaient des sucres d'orge, des pommiers enchantés et où coulaient des fontaines de chocolat, une petite fille qui était très heureuse parce qu'elle vivait avec un petit poney et parce qu'elle prenait beaucoup de drogue. Concavita, gros béant, et son petit poney, Welbeckito, joli cœur, étaient les meilleurs amis du monde. Concavita était une enfant de l'amour et du printemps. Comme elle vivait dans un pays de lait et de miel, elle avait les yeux pleins de malice et les poches pleines de seringues parce qu'elle était diabétique. Elle avait des longs cheveux en pain d'épices et plein de pellicules en sucre glace, ce qui fait que son petit poney passait son temps à lui lécher sa belle et douce chevelure sucrée avec sa grosse langue râpeuse. Un matin qu'elle se coiffait avec une fourchette, son petit poney se posa sur une pâquerette géante qui la jouxtait inutilement, après avoir tournoyé autour d'elle comme un papillon, car c'était un petit poney magique avec des petites ailes dans le dos. « Regarde !» lui dit Welbeckito. « Regarde comme j'ai une belle et longue crinière bleue, un joli pelage rose, un gros nœud gracieux autour de ma queue qui dissimule habilement mon anus plissé, et des ailes toutes mignonnes à la portance inégalée. Voudrais-tu faire un tour sur mon dos et voler dans les airs avec moi pour te sortir de ta vie lugubre de petite fille laide et rêveuse ?»« Oh oui !» répondit Concavita en s'étalant des rillettes de porc sur les joues pour se faire un ravissant fond de teint rose et frais qui masquait astucieusement ses plaques d'eczéma. « Chouette !» s'exclama Welbeckito, qui ignorait visiblement qu'on n'utilisait plus cette expression depuis le milieu des années 80. « Monte et accroche-toi à ma corne, c'est batte !»« Ah oui, quand même. Mais c'est pas une batte, c'est une corne !» répondit l'effronté au petit poney licorne, qui aimait bien parler comme dans les chansons de Léo Ferré parce qu'il était un peu dépressif. En même temps qu'on a la tête de Welbeck. Puis, ils s'envolèrent, et la queue du petit poney sembla dessiner entre les nuages un arc-en-ciel d'étoiles et de cœurs scintillant dans la folle effervescence d'une pluie serrée des troncs à paillettes. « J'ai jamais digéré les étoiles de mer et les cœurs de canard, poursuivit Welbeckito pour justifier sa gastropaillette à motif géométrique. Ce n'est rien, mon petit poney d'amour. Et si on allait visiter les abattoirs pour se changer les idées, proposa-t-elle. Oh oui, j'aimerais tellement revoir mes amis, fit-il en riant. Mais tandis qu'Welbeckito gambadait de nuage en nuage avec Concavita agrippée à sa corne, la corne grandissait et grossissait à vue d'œil sous la bien vieillante pression de la main enfantine qui l'enserrait avec volupté. Tant et si bien que la protubérance gonflée comme une aubergine et grosse comme une bûche devint si lourde qu'elle déséquilibra le bel équipage et qu'ils chutèrent mollement, pile dans le cœur d'une fleur géante opportunément placée sous eux comme une bassine sous une chaise de commodité. Un jour... C'est une image. Un journaliste... Et bon appétit, bien sûr. Il est midi. Un journaliste de la Dépêche du Jardin Enchanté qui avait observé la scène titra aussitôt en première page. Chevauchée mortelle au jardin magique. 2 points. Elle excite un poney, il la tue. Mais, oh joie, une fois n'est pas coutume, le journaliste de la Dépêche s'était trompé. Malgré sa chute, la petite fille n'était pas morte. Non, elle était juste handicapée. Et quand son petit poney vit que sa jambe avait été toute écrasée à cause de son corps sur son corps lourd comme un cheval mort, Chérie FM présent. il n'hésita pas et lui fit un garrot à l'entrejambe avec sa langue. Ce qui ne servit à rien d'un point de vue strictement médical, mais mit en joie la fillette qui avait toujours rêvé d'amour en regardant des vidéos explicites sur youponey.com. Puis, je vois que les gens connaissent, Welbeckito se rendit compte de sa bêtise et découpa à la scie à bois les 2 jambes de la petite fille pour la sauver et favoriser l'accès mécanique à l'amour, tout en lui faisant mordre un gros bâton pour atténuer sa douleur. Bien qu'à demi anesthésié par les parfums enivrants de la fleur, Concavita eut alors une révélation et s'écria « Le petit poney jeta alors les 2 jambes sectionnées de l'enfant C'est un conte de fées. Au parterre de la fleur géante, ce qui ravit une grappe de blattes carnivores qui passait par là. Puis il retira de la bouche enfantine son gros bâton. Ses yeux mouillés de larmes irradiaient une douce lumière au travers de sa longue chevelure en pain d'épices. Alors, heureuse, lui demanda son petit poney.
En guise de réponse, l'adorable demi-enfant se mit à chanter. J'ai dans ma vie un copain qui me plaît, doux et gentil, c'est mon petit bonheur. Quand je suis triste, il sait me consoler, rien ne résiste à mon petit poney. Sans rien me dire, il sait faire envoler tous mes soupirs, c'est mon petit bonheur. Mais toi, mon petit poney, mon daddy, sauras-tu m'aimer? Les viandes d'élevage comme toi peuvent-elles aimer vraiment? Et la brave bête de répondre. Oui, les poneys aiment, et d'enchaîner sans honte. She's crazy like a fool. What about it, daddy cool? I'm crazy like a fool. What about it, daddy cool? Oh la vache. Ouais. Puis, après l'avoir embrassé fougueusement, il planta ses yeux dans les siens et sa convexité dans sa béance. Et comme il lui dit qu'elle serait son petit ange, elle voulut se donner à lui pour la vie et lui demanda « Tu veux ma vie d'ange ?» Puis il s'occupa de sa vidange, ce qui salit encore davantage le tapis en pétales de fleurs qui avait déjà perdu toute forme de dignité. Tu sais, Welbeckito, jusqu'à maintenant, je pensais encore à mon ex et je gardais toujours quelque chose de lui parce que je suis très sentimental, lui dit la fillette en sortant de sa poche un steak de petit poney sous cellophane. Mais maintenant, c'est enfin fini, s'exclama Conquevita en jetant dans les airs le steak haché de petit poney pour 2 personnes qui retomba en pluie de boulettes sur la carapace des blattes géantes qui s'affairaient au sol et qui n'en demandaient pas tant. La minute d'après, et en moins de temps qu'il n'en faut pour le dire, les blattes avaient escaladé la longue tige comme la première Sacha-Gray venue et se retrouvèrent nez à nez avec le jeune couple baignant dans son jus. Pris de terreur face aux redoutables prédateurs, le petit poney tenta de les repousser en s'écriant « Ra, ra, Rasputin, lover of the Russian Queen !» There was a cat that really was gone. Mais il avait vraiment un accent pourri. Et miam le poney. Quand les blattes géantes eurent fini de manger le petit poney, elles dévorèrent la tendre enfant, si bien que les désamants furent unis pour toujours et à jamais en petits morceaux dans les divers estomacs du groupe de gloutons. Mais l'amour triomphe toujours, comme on dit en achetant des pucelles à Riyad, et si vous tendez l'oreille en vous penchant parfois sur une fleur, vous entendrez alors ces mots « Ra, ra, Rasputin, Russia's greatest love machine. It was a shame, always carry on. » Vive l'amour et merci à vous.